Phaidi, chwng haino hai tini Kaitorni Elama Kwthar porimung khnalainai. Timothi chwngno Pol swkang swihormani berem 6 bwtang 11ni simi 12 jora. Kok bokhorogo swijak tongo kok paithak. Nwng le Kaitorni borok ba, omo twirok khibi di. Kaham wngna nai di. Kaitorno suriui tongna nai di. Poito khlaina nai di. Hamjakna nai di. Kha lokna nai di. Kwchang kwchang khe tongna nai di. Nwng poito kwrak khe kaham khe batai di. Hakhe nwng mwthangjak phlainai. Nwng aswk borokni bwskango nini poito khlaimano phunuk phuru, omo twi khe mwthangna bagwi Kaitor nono ringo. O Elamba Kwthar porimani.